23 janvier, Proverbes, chapitre 4, versets 14 à 19. Ne t'engage pas dans la voie des méchants, ne suis pas l'exemple de ceux qui font le mal. Éloigne-toi de leur sentier, ne t'y aventure pas, écarte-toi d'eux et va ton chemin. Car ces gens-là ne dormiront pas s'ils voyant pas fait quelque chose de mal. Ils préféreront les semelles s'ils n'avaient qu'à la chute de quelqu'un. Ils se nourrissent du pain de la méchanceté et boivent le vin de la violence. Le sentier des justes est comme la lumière de l'aurore, dont l'éclat ne cesse de croître jusqu'à un plein jour. La route des méchants, elle, est plongée dans l'obscurité. Ils n'aperçoivent pas l'obstacle qui les fera tomber. Psaume, chapitre 19, versets 1 à 15. Au chef de chœur, cantique de David. Tous les cieux proclamant combien Dieu est glorieux. L'entendu se laisse publier l'œuvre de ses mains. Un jour, un informe un autre, un note à l'autre note et un transmet la connaissance. Ce ne sont pas des paroles, ce ne sont pas des discours, ni des voix qu'on peut entendre. Cependant, leur voix parvient à toute la terre, et leur enceinte aux confins du monde. Là, Dieu a dressé pour l'isoler une tente, comme un jeune époux sortant de sa chambre, comme un guerrier qui s'avance le soleil, se lance, joyeux de prendre sa course. D'une extrémité du ciel, il surgit, et son parcours se prolonge jusqu'à l'autre extrémité. Il n'est rien qui se dérobe à l'ordre de ce rayon. La loi de l'Éternel est parfaite, elle nous redonne vie. L'acte de l'alliance de l'Éternel est digne de confiance, et aux gens inexpérimentés, elle donne la sagesse. Les décrets de l'Éternel sont justes, et ils font la joie du cœur. Les commandements de l'Éternel sont limpides, et ils donnent du discernement. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à jamais. Les règles droites édictées par l'Éternel sont justes toutes ensemble. Elles sont plus désirables que de l'or, qui beaucoup dure pour, et plus savoureuses que le miel, les plus douces coulant des ruches. Ton serviteur, l'Éternel, un des instructions, alors obéir, on recueille un grand profit, qui peut discerner tous ses fausses pas. Pardonne-moi le péché dont je n'ai pas conscience. Garde aussi ton serviteur des pensées d'orgueil, qu'il n'ayant sur moi pas la moindre emprise. Alors je serai intègre, innocente des grandes fautes. Veuille agréer mes paroles et la méditation de mon cœur, ô Éternel, mon rocher, mon libérateur.